Junta, building better Africa. Bwanji ya Malawi konse kumene muli mawauno wa pa 3 January 2026 pamene ndakubwereserani nkhani kuchokera ku Zodiak. Ndipo mitu ya nkhani yaikuluikulu ndiyo khuzana ndi nkhani cha mene bridge yakonzedwa komwe uko ku Kasungu. Bridge manager inali ya temporary chabe ndipo madzi ayinyamulaponso. Ndipo nkhani zina ku nkhotakota anthu ambiri ndithu akuluza moyo yawo ndipo akuvutika makamaka pa nkhani za chakudya komanso kumana ndi mavuto osiyanasiyana kama kuti alibe zida zokwanira kuti angathe kumakasaka ana amene akusowa angakhalenso akuluakulu akusowa kamba kamadzi amene avuta kumeneko. Bakili Muluzi TV dzulo Waziulula yekha ndithu patadusa chinthawi a James akunena kuti ayi Bakili Muluzi TV ni mkulu yuyu ndipo anthu ambiri akhala kumutsutsa koma dzulo zachitika ndithu mkulu amene wazi masula mwekha muchigoba. Kubatsirani nkhani zindine Sam Kabambe poyamba mitu yake. MRA yayimitsa ganizo lake lopereka ntchito yachitetezo ku kampani zomwe eni yake ndi nduna. Makro yati ikuwunikanso zitupa za nyumba zofalitsa mawu zomwe linalanda kuchokera 2015. Kafukufuku watsopano waonetsa kufunika kwa kugwira ntchito azaumoyo okwanira. Muzamasero adindo ati zokonzekera masero a Region 5 zayambika ndipo Malawi kuyembekezeka kuchita bwino ku mpikisano chaka chino ku Mozambique. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA layimitsa ganizo lake lopereka ntchito yachitetezo ku kampani zomwe zina eni yake ndi nduna zaboma. Kalata yomwe mkulu wa MRA Felix Tambulasi wasayinira yatsimikiza kuyimitsa kwa ganizo lopereka ntchito ku kampani za Master Security Services, Iringa Security Services ndi Camel Guard Services. John Paul Kayuni ali ndi nkhani yonse. Pa 29 December, bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA linabwera poyera ndikuuza Amalawi kuti likufuna kupereka ntchito zachitetezo ku kampani zitatu zomwe ndi Masters Security Services, Iringa Security Services komanso Camel Guard Security Services. Nkhani sinasangalatse anthu ambiri maka zitadziwika kuti zina mwa kampanizi eni ake ndi akuluakulu aboma lomwe lilipo pano bungwe la MRA labwenza ganizoli. Zodiak yaona kalata yomwe wasayinira ndi mkulu wa bungwe la MRA a Felix Tambulasi yomwe ikupita kwa mkulu wa kampani ya Masters Security Services kufotokoza za kuchotsa kwa ganizo lofuna kupereka ntchitoyi ku kampaniyo. Kalatayi komabe sinafotokoze zifukwa zomwe zachititsa kusintha ganizoli. Zodiak yatsimikiza nkhani ndi akuluakulu a bungwe la MRA. Bungwe la National Advocacy Platform NAP lati nkhaniyi ndi yabwino. Wapampando wa bungweli a Benedicto Kondowe komabe wati bungwe la MRA likuyenera kuphunzirapo kanthu pa zomwe zachitikazi. Ku Malawi Revenue Authority akanakhala kuti apanga ndondomeko zimene zimakhazikika pa ntchito imene kuwunikira kuti kodi anthu amene akufuna ntchitozo ndi otani sizikadafika pamenepa. Izi zikusonyeza kuti ku nthambi imeneyi kuli chibwana. Pakadali pano mkulu wa MRA Atambulasi wati ayambiranso ntchito yosaka kampani zina zoti zigwire ntchito yachitetezoyi. Ndine John Paul Kayuni. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lapereka masiku 21 kuti omwe ziphaso zawo za nyumba zofalitsa mawu anazilanda koma akufuna awapatsenso apemphe ku bungweli polemba. Mkulu oyankhulira bungweli alimbani nsapato wati okhudzidwa ndi anthu komanso kampani zomwe anazilanda ziphaso mzaka zapakati pa 2015 komanso 2025. July wadza ndi nkhani yonse.
Mkulu woona zofalitsa nkhani ku bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA alimbani nsapato wati anthu komanso kampani zomwe ziphaso zawo zinalandidwa pakati pa zaka za 2015 komanso 2025 apatsidwa mwayi olembera bungweli ngati akufuna kuti awaganizire powapatsanso ziphaso zawo. Ansapato ati kampani komanso anthuwa akuyenera kulembera bungweli m'masiku 21. Koma Ansapato atsindika kuti kulembera bungweli sichitsimikizo kuti aliyense mwa atalembeka kalata apatsidwanso chiphaso, kamba kuti bungweli liyamba lachita kafukufuku komanso kuunika kampanizi ziphaso zisanaperekedwe. Anthu amenewa ndi amalayisensi ngati amafoni, wairesi zakanema komanso wairesi zina, komanso anthu omwe anali ndi malayisensi a business za post office kapena courier. Ndipo mkulu wa bungwe la Media Council of Malawi Moses Kaufa wayamikira ganizoli, koma wapempha bungweli kuti lichite kafukufuku okwanira komanso kuti kampani komanso anthuwa apereke mfundo zokwanira pamene akuyembekezera kukonzera zinthu zawo. Awunikire amakrawo zimene zinapangitsa kuti nyumba zofalitsa nkhani zimene zilangidwe malayisensi, mavuto amene anali nawo ndotani, komanso kuti kodi pakali panopo nyumba zofalitsa nkhani zimene zinalangidwa malayisensi zawunikira motani mavuto amenewo, kuti tionetsetseno kuti patsogolo mavuto amenewo tisakhale nawonso. Mwazina bungwe la MACRA lati kampani komanso anthuwa akuyenera kufotokoza tsiku komanso zifukwa zomwe ziphaso zawo zinalandidwira. M'malo mwa Zodiak kuno kuli Longwe, ndine Rachel July. Boma lati ndilokondwa kuti tsopano galimoto za mtundu uliwonse zayamba kudutsa mu msewu wa M1 kudzera pa mlatho yembekezera omwe akukonza pa mpasadzi ku Kasungu. Nduna ya mtengatenga Feston Kaupa yati ndiwokondwa kuti ntchito za malonda komanso chitukuko zomwe zinayima zabwerera mchimake. Wilson Allen Perry walemba ripoti ili. Galimoto tsopano zayamba kuoloka pa mtsinje wa mpasadzi m'boma la Kasungu pogwiritsa ntchito mlatho oyembekezera omwe akukonza. Polankhula atayendera mlatho mawa walachisanu, nduna ya zamtengatenga Feston Kaupa ayamikira adindo onse omwe akhala akugwira ntchito poonetsetsa kuti mlatho aukonza omwe udawonongeka kamba ka madzi osefukira. Akaupa ati boma lipitiriza kuunikira momwe mlatho oyembekezerawu ukhala kugwirira ntchito potsindika kuti msewu wa M1 umatenga gawo lalikulu popititsa patsogolo ntchito za chuma mdziko muno. Lero ndinabwera kuzaona, ndinamva malipoti zulo usiku kuti malo asopano asekulidwa, magalimoto akuluakulu ayamba kuyenda. Ndeni nachiona kuti nchabwino tizangobwera pamalo pamene zinthu zaonongeka, koma pamene zakonzekanso tibwere tizathokoze kwa iwo amene akatenga mbali kuti chinthuchi chiteke ngati mmene chathekera chonchi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe loona zapamsewu Roads Authority Joe Longwe atiuza kuti makhalidwe ena osayenera pa ulimi ndomwe akukolezera kuti mitsinje izisefukira zomwe zikuononga misewu komanso milatho. Ntchito olima mbali mwa mitsinje imene wambanisekezi pasinje ujaona inteniye ningeira bachuti amalima mpaka na kati masi mazaja masokolo. Pakadali pano boma latumiza akatswiri okonza misewu kuti akonze mavuto onse omwe alipo mu msewu wa M1 komanso M5 mdziko muno. Malo mwa Zodiak ku Kasungu, ine ndi Wilson Allen Perry. Bungwe la People First lati pafupifupi 70% ya mabanja okhala ku Lusangazi ndi Mambo komanso madera ozungulira mizinda wa Mzuzu wakukanika kutumiza ana awo ku skulu ya mmera mpoyamba kamba ka umphawi. Poyankhula ndi Zodiak lachisanu, mkulu wa bungwe ya Ellen Fisher wati anthu ambiri madera amenewa amadalira ulimi, ndipo pano akulephera kuti athandize mabanja awo kamba kakukwera mtengo kwa feteleza. Temwe Nyirenda walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Kenford Ndima.
ngakhale maphunziro ndi chifungulo chatsogolo la munthu, kukwaniritsa malotowa kukuoneka kovuta kwa ana ambiri omwe makolo awo akukhala mu mzinda wa Mzuzu kamba ka mavuto azachuma. Mkulu wa bungwe la People First Foundation a Ellen Fisher wadandaula ndi Nkhani pomwe ati malipoti akuonetsa kuti ana omwe sanafike zaka zisanu akulephera kupita ku sukulu za mmera mpoyamba chifukwa makolo awo sangakwanitse kuwalipirira ndi kuwapatsa zakudya. Ndinganene kuti kusowa kwa ntchito kuno ku Malawi komanso kuno ku Malawi nthawi zambiri anthu tikudalira ulimi, komano ulimi kutengera ndi mmene zinthu zadulira pano fitireza unakwera kuti munthu ukalime ufuka tukhale ni ndrama, ndi munthu oti sukugwira ntchito ndrama yokwanira ulibe ndi kuti sungapangisa ulimi. Mmodzi mwa omenyera ufulu ana a Jennifer Nkandawire wati sukulu za mmera mpoyamba ndi zofunikira posula ana kuti akule bwino, choncho ndikofunika kuti boma ndi mbali zinazo okhudzidwa zithandize makolo ovutikawa. Ndizo mbese chiponi kuti palibe makolo ena odisa kutsogolezana ku sukulu chipojo chita Malawi makamaka sukulu za mkombakhala chifukwa matenda uli zosafunikira, koma choti tidziwe ndicho kuti kupita ku sukulu ndi ufulu wa mwana wina aliyense. Maphunziro apamwamba a mmera mpoyamba amathandizira kukweza chiwerengero cha ana ophunzira mdziko, ana opita ku sukulu ndi kukweza chitukuko cha dziko. Mukuonera Nkhani pano pa Zodiak, muli ndi ine Sam Kabambe, tibwera ndi zambiri zikathazi. Club Junta, building better Africa. Takulandiraniso tionenso mitu ya nkhanizi tisanapitirire. MRA yayimitsa ganizo lake lopereka ntchito achitetezo ku kampani zomwe eni ake ndi nduna. Makro yati iwunikanso zitupa za nyumba zofalitsa mawu zomwe linalanda kuchokera 2015. Kafukufuku watsopano waonetsa kufunika kwa ogwira ntchito za umoyo okwanira. Muzamasewero adindo ati zokonzekera masewero a Region 5 zayambika ndipo Malawi kuyembekezeka kuchita bwino ku mpikisano chaka chino ku Mozambique. Tipitire ndi nkhanizi yakadaulo azaumoyo kudzera mkafukufuku watsopano Countdown 2030 apempha boma kuti lilembe ntchito ogwira ntchito azaumoyo okwanira chifukwa vuto lakuchepa kwa anthu ogwira ntchito likupitirira kuyika pa chiopsezo miyoyo ya anthu mdziko muno. Yemwe amatsogolera kafukufukuyu Professor Adamson Muula wauza Zodiak kuti zotsatirazi ndi zodandaulitsa ndipo zikhudza pamene boma lidayimitsa kaye ndondomeko zonse zolemba anthu ntchito mboma. Chisomo Chingwalu ali ndi nkhani yonse. Kafukufuku wakadaulo omwe akuwunikira ntchito za umoyo kufika mchaka cha 2030 waonetsa kuti dziko la Malawi likupitirira kukumana ndi vuto lakuchepa kwa ogwira ntchito za umoyo. Zotsatirazi zikuonetsa kuti ogwira ntchito mmodzi akuthandiza odwala 1000 zomwe ndi zosemphana ndi mlingo wa bungwe loona za umoyo pa dziko lonse WHO wa 4.45. Yemwe amatsogolera kafukufukuyu a Adamson Muula wati kuchepa kwa ogwira ntchito za umoyo komanso mzipatala kutha kusokoneza magawo ena za umoyo omwe dziko lino likuchita bwino. Ogwira ntchito mzipatala mbali imeneyi dziko lathu silikuchita bwino. Taonapo kuti mwachitsanzo boma la Lilongwe ndi kumene ogwira ntchito mchipatala ndi ochepetsetsa kuyerekeza ndi anthu amene ali boma la Lilongwe, komanso zipatala komanso ndi mabedi ogonekapo anthu boma la Lilongwe ndi ochepa kwambiri, andi zimenezi nzofunika kuti tione kuti kodi dziko lathu likuchitapo zotani. Mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network a George Jobe ngakhale wayamikira boma kuti layesetsa kulemba ogwira ntchito za umoyo ochuluka, anati chiwerengero cha ogwira ntchitozi chidakalibe chochepa. Panopo tingati mwina cheperapo osafika 6 chifukwa cha anthu amene alembedwa pakatipa. Kuchepa kwa anthu ogwira ntchito za umoyo komanso muzipatala kumapangitsa kuti ogwira ntchito aja adzigwira ntchito yochulukira kwambiri kuposa imene akanagwira, komanso anthu amene apita ngati kuchipatala amapezeka kuti akutenga nthawi itali kuti athandizidwe chifukwa chokuti wothandizawo ndi wochepa. Posachedwapa boma linayimitsa kaye ndondomeko zonse zolemba anthu ntchito mboma zomwe zakhudzanso ku gawo la ntchito za umoyo. M'malo mwa Zodiak ndine Chisomo Chingwalu.
Konsolo ya tauni ya Kasungu yati nyumba za mabanja oposa 100 zaonongeka ndi mvula pomwe zina zagwa kutere anthu akufunika thandizo la msanga. Mfumu ya konsolo a Hastings Nyirongo yati ntchito yowunika kukula kwa vutoli idakali mkati. Wilson Allen Phiri walemba ripoti. Boma la Kasungu ndi limodzi mwa maboma omwe akulandira mvula yochuluka yomwe yasiya anthu ochuluka ali kakasi ali zina mbewe omwe adapulumuka nyumba itawagwera koma adavulala am'mudzi mwa Samson ati pakadali pano pamodzi ndi banja lawo azikakamiza kukakhala ndi makolo awo kuti azipeza thandizo. Mmodzi mwa anthu omwe adakhudzidwa Mariam Magombo omwe ndi mayi wa ana awiri ati pomwe akuganizira zokonza nyumba yawo vuto la chakudya ndi lomwe likuwasautsa. Zinthu zimene zaonongeka nyumba umu chimanga chidanyowa mwana chidamphwanya mwendowu wathawa wapita kwa gogo wake chifukwa cha mantha. Apapa ndeti pokhala talowa kanyumba kakang'onopo katundu wambiri tasungiza uko ku nyumba ikulu kwa neba uko. Phungu wa nyumba ya malamulo waderali Anowa Mkubwi ati ndizokhumudwitsa kuti anthu omwe akumana ndi vutoli akupeza thandizo kuchokera kwa makolo awo monga nyumba zoti akhalemo komanso ena akukakamizika kukhala mnyumba zomwe zinaonongeka kale. Mvula ikadagwa kunoko ku Kasungu komanso madera ena amdziko muno ndiye pempho ndilathu kwa adindo kuti akalandira ripoti lathu akangaze awathandize mabanja amene akhudzidwa chifukwa anthu wande kuti akusowa chakudya akusowa malo okhala. Mfumu wa Kasungu Municipality a Hastings Nyirongo ati chiwerengero cha manja omwe akhudzidwa chikhoza kukwera. Malo mwa Zodiak ku Kasungu, ine ndi Wilson Allen Phiri. Mkulu wa polisi mdziko muno Richard Luhanga wati nkofunika kugwiritsa ntchito wa polisi opuma pa ntchito pokweza ukadaulo ndi luso la polisi pa ntchito ya chitetezo ndi kufufuza milandu. Muthenga wa chaka chatsopano wa Luhanga adandaula kuti kwa nthawi yayitali dziko lino lakhala likuyitanitsa akadaulo akunja omwe amakhala polisi opuma pa ntchito m'mayiko awo kuti aphunzitse anthu a polisi mdziko muno malo mogwiritsa ntchito akatswiri akuno kumudzi. Iwo ati kudzera mabungwe okhazikitsidwa ndi malamulo a polisi opuma pa ntchito agwira ntchito limodzi ndi a polisi a nthawi ino pofuna kukhwimitsa chitetezo. Ndipo mzamasewero zokonzekera za mpikisano wa chaka chino wa chisodzera ku amaiko amu Africa wa Region 5 Youth Games mdziko la Mozambique zayamba ndi chiyembekezo cha zotsatira zabwino kuposa chaka chatha ku Namibia. Ophunzira opitirira 300 akhala akuchita mbindikiro ku mzinda wa Blantyre koma awatulutsa pamene boma likutsegulira sukulu lolemba sabata ya mawa. Mneneri wa unduna wa za achinyamata za masewero achimwemwe chikhalidwe Macmillan Mwale watiuza kuti taekwondo ndi masewero atsopano pa mndandanda wa masewero amene dziko lino likapikisane nawo ku Maputo. Apaso ndiye pamapeto pa nkhani zikoma tisanapite tionenso mitu yake. MRA yayimitsa ganizo lake lopereka ntchito yachitetezo ku kampani zomwe eni yake ndi nduna. Makra yati iwunikanso zitupa za nyumba zofalitsa mawu zomwe linalanda kuchokera 2015. Kafukufuku watsopano waonetsa kufunika kwa ogwira ntchito azaumoyo okwanira. Muzamasewero adindo ati zokonzekera masewero a Region 5 Youth Games zayambika ndipo Malawi kuyembekezeka kukachita bwino kumpikisano chaka chino ku Mozambique. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Malali ndine Sam Kabambe zikomo pokhala. Club Junta, building better Africa.